Раҫҫей Президенчӗн суйлавне хатӗрленес ӗҫ малалла пырать. Кӑрлач уйӑхӗн 31-мӗшӗччен пур кандидатӑн та ҫӗршыври тӗп суйлав комиссине документсем тӑратмалла пулнӑ. Нарӑс уйӑхӗн 10-мӗшӗнче суйлав бюллетенӗсене камӑн ячӗсем кӗресси паллӑ пулӗ. Владимир Путинӑн штабӗ ҫӗршыври тӗп суйлав комиссине документсене ӗнер тӑратнӑ. Халӗ суйлав ӗҫӗн иккӗмӗш тапхӑрӗ пырать. Малалла суйлавҫӑсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Ку ӗҫре кандидата унӑн шаннӑ ҫыннисем пулӑшаҫҫӗ. Ӗнер Владимир Путин вӗсемпе Мускавра тӗл пулчӗ. Раҫҫей шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ ыйтусене суйлав умӗнхи программӑна сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Мускавра пулнӑ хыҫҫӑн кӑмӑлсем улшӑнчӗҫ, вӑй-хӑват хутшӑнчӗ, теҫҫӗ тӗлпулура пулнисем. Тунӑ ӗҫсем чылай, тумалли те нумай, палӑртнине тума вара майсем пур. Кашни ҫыннах ӗнтӗ паян хумхантарать тӗрлӗ ыйту, ҫак ыйтусене пӗрлештерсе Мускаври штаба ҫитересси. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫпе паян эпир ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Пирӗн кандидатӑн Владимир Владимирович Путинӑн общественнӑй йышӑну вырӑнӗ пур. Ҫак штабра ӗҫлекенсем волонтерсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем кашни кунах халӑха килекен ҫынсене йышӑнма хатӗр. Унсӑр пуҫне интернет ресурсӗ урлӑ ыйтусене йышӑнатпӑр. Ҫав шутрах ӗнтӗ общественнӑй приемӗнче ытти обществӑлла организацисем килсе хӑйӗн сӗнӗвӗсене пама пултараҫҫӗ. Сӗнӳсемпе тата хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусемпе суйлавҫӑсем регионти общество штабне пыма пултараҫҫӗ. Вӑл Шупашкар хулин Калинин урамӗнчи 80-мӗш В ҫуртра вырнаҫнӑ. Владимир Путинӑн йышӑну пӳлӗмӗсем республикӑри районсенче те ӗҫлӗҫ.